Jewe nitwa Banyiza ku Maragaritsa, nkaba mvuka mu ntara ya Gitega muri Giheta, mugabo ubu nkaba mba i Bujumbura mu Bwiza, nkaba nsengera mu ishengero ry'abagenzi mu Irohero. Ngiye kubaka, ndarindira ko ntwara inda nk'uko abandi bakobwa bagiye kubaka, bagiye mu rugo bashika batwara inda. Ndarindira ko ntwara inda, ndabura. Umwaka umwe, imyaka 2, imyaka 3 iheze, abagenzi batangura kutwegera batubwira bati: "Mbega byagenze gute?" Hanyuma turababwira tuti: "Natwe tubibona uku nyene, turarindiriye." Hanyuma sinzi, uyu mugenzi yakorera muri pesereja w'umuganga aratangura kuza kutwegera atubwira ati: "Ahubwo mutangure kwivuza, murabe ingorane mufise." Tuca turatangura turagenda kwivuza. Hanyuma tugiye kwivuza, jewe nk'umugore ni jewe batanguye kugirira ama examens. Barangirira ama examens, baraheza. Bamaze kuyaheza, hanyuma baravuga bati: "Wewe nta burwayi ufise." Bamaze kuvuga yuko ata burwayi mfise, baca barambarira bati: "Genda rero uzane umugabo wawe nawe tumupime." Hanyuma nca ndamuzana, aragenda kwa muganga, baramupima. Bamaze kumupima, turatororokanya ya ma examens yose badutuma kwa muganga, tuca turayashira umuganga yadutumye. Hanyuma tumaze kuyamushira, n'iyo umugabo irimwo, aca aratubwira ati: "Nta mwana muzokwigera muronka." Hanyuma amaze kutubwira ko ata mwana tuzokwigera turonka, umugabo ntiyavyakiriye. Urumva nyene yumva umenga ni ibintu bigoye, kubera mu muryango yari umuhungu umwe. Amaze rero kuvyumva, urumva yumva arababaye, aragira umubabaro. Mugabo turava imbere y'umuganga, turataha. Hanyuma tumaze gutaha, mugabo twegera Imana, tubandanya twegera Imana, turasenga, turasenga, turasenga. Hanyuma inyuma y'imyaka 7, jewe nk'umumama numva mu nda sinzi ingene meze. Maze kumva ingene meze, numva ntanguye kwanka indya ndya, nkumva ndabirya bikanka, nkabimira bikanka. Ntangura kumva ababanyi batetse indya zinukira, ntangura kuvuga: "Mbega ibi bintu nibiki? Ingwara ni nyabaki?" Hanyuma rero jewe mpava ndagenda kwa muganga, baca barambarira ngo mfise inda. Jewe rero umva naratangaye cyane, kubera kuko abaganga bari bambariye bati: "Mutagiye hanze nta mwana muzokwigera muronka. Namba mufise amafaranga muzogenda hanze, hama babagirire ibyo babagirira bo hanze, hama muheze utware inda." Jewe urumva rero ndatangara cyane mbonye maze gutwara iyo nda, nkaja kwa muganga bakambarira ko mfise inda. Naratangaye cyane, ndavuga nti: "Mana urakoze." Hanyuma rero ubu rero mfise abana bane, kandi muri abo bana harimo n'amahasa Imana yampeza. Urumva ko waronse umwana haciye imyaka 7. Ni icahe cizere wobabwira akajambo akahe abapfasoni nkawe batararonka ibibondo? Abamama bagenzi banje batararonka abana, nobahanura yuko icya mbere ni uko bogenda kwa muganga bakaraba, bakabapima, bakamenya ko bakomeye. Hanyuma basanze uko umuganga wese inyishu yobaha, mugabo cyane cyane bagaca begera Imana, bakarondera Imana, kuko natwe ico gihe twabandanije dusenga Imana, twarasenga ni mw'ijoro, twaravyuka tugasenga, tukagira n'iminsi yo kuja imbere y'Imana, turondera Imana kugira ngo turabe ko yodukura k'ubugumba. Muri ico gihe mwari ata mwana mufise, mbega nta bantu bo hirya no hino babavuze ko amajambo mabi, ko tuzi mu Burundi benshi baca bavugavuga amajambo akabababaza cyane? Amajambo abantu barayavuze mbere, kubera kuko twari tumaze kugira mariage, twari twayigiriye Igitega, mugabo kubera umugabo wanje yakorera i Bujumbura, urumva aca aravuga ati: "Ntidushobora kuba kubiri, nuze." Rero tumaze maze kumanuka jewe nk'umumama i Bujumbura tukabayo, urumva abantu benshi nduze baraza muhira, bakanshikira, bakambaza bati: "Mbega none wewe nturaronka umwana?" Nkababwira nti: "Nanje ndacabyiteze, ndacabirindiriye nk'uko namwe muriko murabimbaza, nanje ndarindiriye umwana." Rero bakampanura bati: "None nta kuntu wogenda nki mu bapfumu?" Aho rero haza abantu batandukanye bo kumpanura bati: "Ntiwogenda kurondera gutarataza." Mugabo je nkababwira nti: "Jewe naramaze kumenya Kristo, sinshobora kwiyanduza, sinshobora kuja mu bigirwamana. Imana niyabona ko nkeneye umwana izomumpa, niyabona ko ntamukeneye naho nyene izobireka uku nyene, kandi ndazi ko nzorangiza neza." Umwana wawe wa mbere wamwise nde? Namwise Irumva Rahayiroyi. Okay. Urakoze.